Isoa Baleitavea. Sa dua na noda vasausau. Era bulia na sere, era vaqaqanataka, era na taura tale ga ka liutaka na sere. Sa dua tale mada na noda vasausau ni bera ni lagasere na matasere ni wasewase levu ko Lautoka. Sere. Sa dina na sere ni vakavinavinaka, au na vakavinavinaka vei Jiova. Na matasere ni wasewase levu ka Lautoka. Kerea tiko na Vunivola Levu, ke rawa mada ga ni dua na sere me Lautoka wa mada malai. Me taura mada o Luke. Vinaka tiko na Vunivola Levu mo saravi kemuni tale mada. Dua mada na sere. Vua e dua na noda conductor daumeke toka qo. Vinaka vakalevu sara Isoa Balaitavea. Dua tale mada na vakasausau. Isoa. Luke Tuinavitilevu. Era luvedra na italatala qase vakacegu Waisale Tuinavitilevu. Ena vanua vakaturaga o Bua. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na iwasewase levu Lautoka, na sere totoka era sa mai lagata oti. Vinaka vakalevu sara na isolisoli era mai solia rawa na iwasewase o Lautoka, e 1000 na dola. Qo na nodratou matasere ga ni tabagone, Junior MYF. Se bera tiko ni ratou na qai cabe mai na matasere levu ni wasewase o Lautoka. Na isolisoli e mai ciqomi rawa ena vuku ni soli ni vakatawa kei na tuirara levu. Tuirara levu kei na soli ni vakatawa ena wasewase o Lautoka. Eratou mai tauca rawa na ilavo levu e 7810 na dola. Vinaka vakalevu sara na wasewase o Lautoka. Da vakavinavinaka tiko vei ira na itabagone na isausau vou, Junior MYF. Qo e dua na vakadidike a mai vakayacori ena vica na yabaki sa sivi qo. Tolu beka na yabaki sa sivi. E laurai ni wiliwili Sunday school e tiko sara i cake. Ena gauna sa lai yaco kina na mataveitokani, sa lutu ki ra. Dua na iwase levu era sa yali. Koya na vuna sa mai duri kina na isoqosoqo, na isausau vou se na Junior MOF, me tagavi ira o ira na yali mai na Sunday school ki na mataveitokani. E lelevu vei ira oqo e tiko na yabaki ni bula mai na 15 ki na 20, lelevu tale ga vei ira oqo e tiko ena secondary school. Me vaka na da kila na itaba ni bula vakatamata, human development, na gauna dredre duadua ka levu duadua kina na veivakatovolei na yabaki ni bula ya. Eda sa vakavinavinaka vua na Lotu Wesele ni sa mai duri rawa tale e dua na nodra isoqosoqo o ira na isausau vou ka kena matasere mai na wasewase levu o Lautoka, koya era sa lagata rawa na sere Au na Vakavinavinaka vei Jiova. Sa kerea me dua tale mada na noda vakavinavinaka vakasausau vei Isoa Balaitavea kei na wasewase levu o Lautoka. Kemudou na italatala, kemuni na tuirara levu, na ivakatawa, vinaka vakalevu sara na soli levu mai Tau. Sa vakanuinui vinaka tu yani, au kila ni dou na lesu tale mai, dou na mai lagata na nomudou sere wasewase. Ia sa cavuti tiko na vakavinavinaka levu vei kemudou. Na matasere sa vura,